Нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме патшалӑх пӗр тӑваткал метршӑн 36 пин тенкӗ уйӑрать. Ҫапах та строительсем хаксем пӗчӗк теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт тӑвакансен сӑмахӗпе, хваттерӗн пӗр тӑваткал метр хӑй хаклӑхӗ 29 пин тенкӗпе танлашать. Патшалӑх панӑ укҫа паллах нумайрах, тупӑшӗ те ытларах. Анчах та аукциона хутшӑнмаҫҫӗ. Ыйтӑва тӗпчемелле, кашнин пурӑнмалли вырӑн пулмалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Кӑҫал ҫынсене хваттер илме пулӑшу пама 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшӑва 1426 ҫемье кӑҫал илмелле. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн ултҫырла ҫамрӑк ҫемьесем хваттер туяннӑ, тӑхӑр инвалидсем, ветерансем. Халӗ ӗнтӗ пирӗн районсем ӗнтӗ тӑлӑх ачасем валли хваттерсем туянса пӗтереймен-ха ӗнтӗ. Сӑлтавӗ ҫуртсем ҫӗкленнипе е конкурс пынипе ҫыхӑннӑ. Тӗрев памалли ҫӗнӗ мел – сертификатсем. Кӑҫал 10 тӑлӑх ача тата 8 е ытларах ачаллӑ 9 ҫемье унпа усӑ курнӑ. Ҫынсем хӑйсене килӗшекен ҫурт е хваттер туянаҫҫӗ. Ипотека илме пӗрремӗш взнос укҫа пама 20 процент таран укҫа пама пулӑшатпӑр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн 280 ҫемье ҫак сертификатпа тивӗҫтертӗмӗр. 151 миллион ҫак мероприятине пурнӑҫлама уйӑрнӑ. Хальхи ӗнтӗ 15 пин ытла квадратлӑ метр ҫуртсем туяннӑ ҫак ҫемьесем уже. Асӑннӑ тӗревпе республикӑра пурӑнакансем ҫитес ҫул та усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.